Алдияр экимиз бүгүн дагы да бир жарышта келдик. Давай, Алдияр, эн саган жеңис тилейм. До конца груз, до конца. Если көшөгө асфальт керек болсо, то есть үйдүн эски калган брусчатка керек болсо, билесиң эмне иштөө керек экен. Тасып жатыр бойда батыр ру, шегир толы шегиттерге ру. Тасып жатыр бойда батыр ру, сенгі сәнің түрлігіне ру. Сәйлесің мәңгі батыр ру. Пакет күш ап, пакет бе күшіктерге. Аспан жердің үйесін таза білдің мұрмын көптейін. Жалымда жер үшін, жалымда жер үшін, егер де қажет болсын жанды берілсен үшін. Жалымда жер үшін, жалымда жер үшін, ол сенің қалам үшін, ол менің қалам үшін.